maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Maca Diba' ghulâ ghi, maca'a Molod Diba'. Dhâddhi neng Molod Diba' nèka bâdâ riwayat, sè serrèng èbâca ghulâ bân sampèyan, bâdâ riwayat Ghustè Allah ka'dinto dhâri bellâssa ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka bân malem Ghustè Allah toron ka langngè' bhumè. È Diba', "La ilaha illallah, karimun basata li khalqihi bisata karamihi wal mawahib. Yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin hal min taib." Dhâddhi Ghustè Allah ka'dinto dhâri sayangnga ka ghulâ bân sampèyan, ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad nèka, nèka bân malem toron. Malem toron kol sanapa? Ulama bânnya' adhâbu pokon sepertiga malem sè terakhir. Bânnya' adhâbu sepertiga malem sè terakhir. Berarti kol sanapa kèra-kèra, kol napa? Kol 2 ka attas mungkin ghi. Kol 2 ka attas atau kol 3 ka attas. Nèka Ghustè Allah toron ka langngè' bhumè. Napa jâwâbbhâ Ghustè Allah? "Hal min mustaghfirin?" Bâdâ sè mènta sapora, yâ? "Hal min taibin?" Bâdâ sè atobhât, yâ? Artèna, sampè' Allah matabâr. Allah matabâr, bâdâ sè asapora'a, yâ? Bâdâ sè atobhât, yâ? Mon bâdâ sè atobhât, bân ko' ètarèma'a tobhâddhâ. Mon bâdâ sè asapora'a, bân ko' ètarèma'a saporana. "Hal min talibi hajatin fa unilahul matalib." Bahkan apa bâdâ, yâ, sè nyandhâr ongghu ka engko', mèntana ongghu ka engko' nga-tengnga malem, èberri'a bân engko'. Tapè mèntana ka engko', jhâ' mènta ka orèng. Nyandhâr ka sèngko', jhâ' nyandhâr ka orèng. "Hal min talibi hajatin fa unilahul matalib." Apa bâdâ sè mènta hajat-hajat, ghulâ bân sampèyan tengnga malem ajail. Tabâdâ kandhâ'ân kak-ngakak, ghulâ paè ka Pangèran. Dhâbuna Ghustè Allah, "Tengnga malem coba mènta ka engko', mènta ka engko'." Pokok lakar bân mèntana ka engko'. Bânnè mènta ka sè laèn, bânnè nyandhâr ka abâ'na dhibi'. Bân ko' èberri'a. Bân engko' èberri'a. Coma dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Allah aberri' rèya cem-macem. Bânnè pas bâ'na mènta A, bân Allah èberri' A, bhunten. Kadhâng Ghustè Allah kasokan ngaberri' B. Sampèyan mènta kalakowan, mènta kalakowan napa, bân Allah èberri' kalakowan laèn. Karna Ghustè Allah onèng ka hakikat napa sè saè ghulâ bân sampèyan. Otabâ kadhâng èberri' selain permintaan, ghi. Mènta kalakowan, bânnè èberri' kalakowan, èberri' masalah, èberri' napa sè cem-macem. Karna bâkto ghânèka sampèyan lebbi bhuto ka panghapussa dhusa daripada ka pèssè. Makana bâdâ orèng malarat, marè tobhât tamba malarat. Kassa' Allah kèng bellâs, dhusana terro èkosotta ghâllu. Èkosotta ghâllu sambi adzikir, sambi adzikir. Dhusana tadâ', dhusana tadâ', dhusana tadâ'. Akhèrra dhâggi' nyaman karebbhâ dhibi'. Ta' andi' nyaman, dheng-seddheng nyaman, andi' nyaman, padâ. Anapa ma' padâ? Karna biyasa èlatè pon bâdânna, pèkkèranna, atèna biyasa èlatè bahwa atè kabbhi tubuh nèka bânnè andi'na sèra'a bhâi. Ta' bisa apa-napa. Nèka andi'na Allah, bân bisa èpaghuli bân Ghustè Allah. Sè palèng penting berarti Allah. Lah, orèng ma' andi' Allah ma' bisa nangès ta' andi' roko'. Orèng andi' Rasulullah ma' bisa nangès, ma' bisa posang ta' andi' roko'. Nèka dhâbuna ghuru ghulâ, padâ bân orèng punya itu sama, Beb, dengan orang yang punya semua fasilitas. Andi' sakabbhiyân fasilitas, bungko andi', apa bhâi fasilitas andi', terros ta' andi' sepeda engkol nangès. Orèng andi' sakabbhiyân fasilitas, tapè ta' andi' sepeda engkol nangès. Otabâ ta' andi' cakong nangès. Padahal andi' kabbhi. Andi' sakabbhiyânna. Sama bân orèng andi' iman Islam. Terus dia sudah mendekatkan diri pada Allah. Abâ'na la mulai cinta kepada Rasulullah. Terus gara-gara ekonomi ghâggâr, abâ'na ghi' sossa, sampè' sossana kalèro. Sossa kalèro nèka napa? Sossa sè sampè' maserrèng loppa ka Allah, maserrèng loppa ka Rasulullah. Sossa nèka ta' napa, tapè jhâ' talèbât. Sossa nèka ta' napa. Mangkana Kanjeng Nabi pernah adhâbu nga' nèka, "Bâdâ dhusa sè bân Allah ta' bisa èsapora. Kalabân sabâb abhâjâng, kalabân sabâb powasa, kalabân sabâb zakat, bân Allah ta' èsapora. Justru bân Allah èsapora è sa'at abâ'na mèkkèrè kamalaratanna kabâdâ'ânna karna untuk nafakowè ana' bân binè." Dhâddhi nafakona ana' bân binè ghi' tadâ', misal, mèyan pas bingong, sossa, nyarè dimma rèya. Dhâ' nèka èpojhi bân Allah. Bâdâ dhusa sè ta' bisa èhapus kalabân ibadah laèn, Allah cuma kasokan ngapus ketika sampèyan rèkong mèkkèrè nafako halalla ana' bân binè. Sè ta' ollè nèka mon sossa sampè' karna engko' dhâggi' mèskèn, engko' dhâggi' ta' dhâ-padâ bân tatangghâ, engko' dhâggi' ta' dhâ-padâ bân ca-kanca. Nèka sè kalèro. Tapè mon sampèyan bingong karna nyarè rejhekkè halal, bârâmma ya tang ana' sè kèra ngakan halal ya' sè ghi' tadâ'. Bârâmma ya tang binè ngakan sè kèra ngakan halal, engko' ngakan halal ya' sè ghi' tadâ'. Bingong sampèyan, ghânèka nyebâbbhâghi dhusa èsapora. Ghânèka nyebâbbhâghi dhusa èsapora. "Falau ra'aita." Terros neng dibâ', "Falau ra'aital khuddama qiyaman 'alal aqdami wa qad jadu bid dumu'is sawaqib." Coba bân abâs. Dhâbuna Ghustè Allah, "Coba bân abâs, wah, kabulâ'ân-kabulâ'ânna Sèngko'. Bilâ malem manjheng sambi nangès, manjheng sambi nangès abhâjâng, abhâjâng sambi nangès. Wal qaumu baina nadimi wa ta'ib, bâdâ sè kasta enga' ka dhusana kasta nangès, bâdâ sè atobhât, wa khaifan li nafsihi yu'atib, bâdâ sè la nyala'aghi abâ'na bilâ malem, engko' ngabâs kabbhi jârèya. Engko' ma' nga' rèya, engko' ma' nga' rèya. Wa abiqin minadz-dzunubi ilaihi harib. Bâdâ sè buru dhâri dhusana, karna terlalu bânnya' dhusana buru entar ka Ghustè Allah. Fala yazaluna fil istighfari hatta yakuffa kaffun nahari duyulal ghayahib. Ajârèya orèng-orèng sè nga' ghellâ' jâ sè cem-macem jâ maca istighfar terros bilâ malem. Maca istighfar sampè' kadhâng kaloppaè. Kaloppaè sampè' sèyang. Ya, orèng-orèng wali-walina Allah nèka. Marè nga' jârèya, "Faya'uduna wa qad fazu bil matlub wa adraku ridal mahbub wa lam ya'ud ahadun minal qaumi wa huwa khaib." La bilâ la nga' jârèya, mereka akan pulang tidak dengan tangan hampa. Mereka akan pulang kalabân ngaollè bhârâng sè palèng penting. Napa? "Wa adraku ridal mahbub." Ngaollè ridhona Ghustè Allah. "Wa lam ya'ud ahadun minal qaumi wa huwa," tadâ' sè rogi. Tadâ' sè rogi, tadâ' sè rogi. Dhâddhi orèng malem nèka jâgâ, para sahabat nèka ècarèta'aghi bân Ghustè Allah è Al-Qur'an, "Kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun." Para sahabat nèka kan pon semma' bân Nabi Muhammad. Artèna pon ollè noro' Nabi Muhammad santa'. Tapè bilâ malem selalu ada waktu jâgâ untuk nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Mangkana istighfar nèka ta' harus dhusa. Nabi Muhammad saarè samalem istighfar palèng sakonè' bâdâ sè adhâbu 70, bâdâ sè adhâbu palèng sakonè' 100. Padahal Nabi Muhammad andi' dhusana bhunten? Ta' andi', ta' andi' dhusa. Ta' andi' dhusa. Tapè istighfar 70 otabâ 100, palèng sakonè'. Kaulâ bân sampèyan, bânnya' dhusana sè mèkkèr dhusana Nabi Muhammad. Bârâmma jhâ' sè dhusa kaulâ bân sampèyan, sè anè'matèn kaulâ bân sampèyan, sè nyaman kaulâ bân sampèyan, sè nang-tennang kaulâ bân sampèyan. Sè mèkkèrè dhusana Nabi Muhammad. Kaulâ kan serrèng madâpa' hadis, ghi. Ketika Nabi Muhammad èlaporè amalla ommaddhâ, ma' nengalè bhâghus, bhunga, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Tapè ketika èlaporè bân Ghustè Allah kalabân èdina Allah èberri' onèng amalla ommaddhâ pas bânnya' mèra nèla ya, maksiat, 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 maksiat. Nabi Muhammad molar. Nabi Muhammad molar. Molar, bânnè pèra' molar, nyo'onnaghi sapora, "Ya Allah, sapora'aghi ka'dissa', sapora'aghi." Maso' kaulâ ri'-bâri'na maca hadis, apa yang Nabi lakukan di saat hari Arafah. Ternyata Rasulullah nèka hari Arafah adu'aaghi ommaddhâ. Dhâri saarè adu'aaghi ommaddhâ. "Ya Allah, sapora'aghi ommat abdhina, ommat." Terros adu'a. Pas è bâkto asar nèka, asar bâkto Arafah, pas Ghustè Allah ajâwâb, "Iyâ Muhammad, bân ko' ommaddhâ bâ'na èsapora." Terros Nabi adu'a polè, "Ya Allah, makè sè dholim sapora jhughân, ya Allah. Makè sè lim-dholim ka'dissa' sapora'aghi jhughân." Terros dhâbuna Ghustè Allah, ta' èjâwâb, oh, ta' èjâwâb. Dhâri sore ghi Kanjeng Nabi sampè' malem. Sampè' pagi polè, adu'a, "Ya Allah, Makè sè dholim, sapora'aghi, ya Allah. Sampè' pagi, adu'aaghi kaulâ bân empèyan. Kaulâ bân empèyan adu'aaghi abâ' dhibi' bhâi. 10 mennit bhâi, ta' kèra tan lesso pon. Adu'a abâ' dhibi' nèko. Adu'aaghi ana' bhâi pon, 10 mennit lesso. Nèko Rasulullah dâri hari Arafah, tangghâl 9, sampè' sore, sampè' malem, sampè' pagi. Polana ta' ghellem èjâwâb bân Allah. Allah ghi' ta' kasokan ajâwâb, makè sè dholim èsapora'aghiyâ. Makè sè dholim andi' kasempadhân sorghâ. Sampè' pagi, tangghâl 10, pagi tellasan, Idul Adha, napa? Pagi 10 Dzulhijjah. Nah, nèka Allah buru ajâwâb, "Iyâ, Muhammad, makè sè dholim, bân engko' èpamaso'a sorghâ kèya. Bân engko' èbèrri'na kasempadhân maso' sorghâ kèya. Èsapora'a kèya. Makè sè dholim, èsapora'a kèya." Dhâ' nèka Kanjeng Nabi bhunga, sampè' Kanjeng Nabi sem-mèsem. Dhâddhi sahabat marèksanè Kanjeng Nabi, "Panjhennengngan dhâri ghellâ' khusu' adu'a, mangkèn ma' sem-mèsem?" Ètemmo sem-mèsem. "Iyâ, engko' ghi' buru nangalè Iblis. Iblis rè ngala' abu èsabâ' neng è cèthagghâ sambi wak-kowakan. Adhu calaka', adhu calaka', engko' è naraka ta' andi' kanca, adhu calaka'." Karena ommaddhâ Nabi pokok matè nyambi la ilaha illallah. Meskipun masa hidupnya pernah dholim-dholim, nèka bân Allah ghi' èberri' kasempadhân maso' sorghâ. Dan nèka, Al-Hadisus Tsani an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abi Taurata illa sifran wahida, sampè' hadis, "Tsulutsun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Wa tsulutsun ya'tuna bi dzunubihim wa khatayahum fayughfaru lahum. Wa tsulutsun ya'tuna bi dzunubin wa khataya 'idham." Ommat Rasulullah è akhèrat nèka terbagi menjadi tiga. Sè tiga golongan, sè pertama nèka sepertiga dari ommat Rasulullah, sepertello' dari sadhâjâ ommat Rasulullah, nèka maso' sorghâ tanpa hisab. Maso' sorghâ tanpa hisab. Mangkana bânnya' orèng maca diba' ketika dâpa', "Tsulutsun yadkhulunal jannata bighairi hisab." Pas adu'a, "Allahumma ij'alna minhum." Ngghi. Tapè pagghun lebur dhusa. Kèng adu'a, "Allahumma ij'alna minhum." Cè' nyaman lagi. Ya padâ kaulâ, "Allahumma ij'alna minhum," kèya. Sè nomer dua, "Wa tsulutsun ya'tuna bi dzunubihim wa khatayahum fayughfaru lahum." Sè nomer dua, bânnya' dhusana. Dhusana bânnya', kèng bân Allah èsapora. Mau dihisab, èpamaso' ka ruangan hisab, pon. Èpamaso' ka ruangan hisab, wa'-duwâ'ân bân Allah. Bâ'na alako rèya, è tangghâl sekian, jam sekian, arè sekian. Colo' ta' bisa ajâwâb, tanangnga sè ajâwâb, "Èngghi, ya Allah." Sokona ajâwâb, "Èngghi, ya Allah. Kaulâ èghibâ ka ka'nèka." Tanangnga ajâwâb, "Kaulâ èpanegghu' napa'an cem-macem dhusa." Ajâwâb kabbhi tanangnga ghi. Negghu' napa cem-macem ajâwâb kabbhi. Colo' ta' bisa. Kèng bân Ghustè Allah, karena orèng, salah satu sebab karena orèng nèka lebur notop aibba orèng, maka bân Allah, sèng bhâsa Madhurâna bisa menjak caca'an. Bân ko' dhusana èsapora'a kabbhi. Sèngko' orèng nèka keluar dari ruang sidang, acap sorghâ. Orèng sè bâdâ è lowar sidang ngoca', "Ma' cè' nyaman, ma' cè' ontongnga orèng rowa, yâ. Selama odi' ta' pernah ngalakonè dhusa." Karena tadâ' tolèsan dhusana sama sekali. Padahal bânnya' dhusana, kèng abâ'na nèka lebur notop aibba orèng. "Man satara mu'minan satarahullah." Sapa orèng sè notop aibba orèng mukmin, bân Allah paghi' aibba bhâkal ètotop. Aib napa? Aib dhusa, paghi' ètotop. Dhâddhi bâdâ orèng sè bânnya' dhusana, tapè matè nyambi la ilaha illallah, bân Ghustè Allah èsapora. Èpamaso' ka ruang sidang, tapè èsapora. Keluar dari ruang sidang, bân orèng èsangghu ahli sorghâ, èsangghu lakar tadâ' dhusana, padahal bânnya' dhusana. Sè terakhir, "Wa tsulutsun ya'tuna bi dzunubin wa khataya 'idham." Nèka sè bânnya'an polè dhusana, sè sepertiga sè terakhir nèka. Fayaqulullahu ta'ala, terros Ghustè Allah mator lil malaikati, ka malaèkat, "Idhabu fazinuhum," èntarè-èntarè, tèmbhâng, amalla tèmbhâng. Fayaquluna, "Ya Rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minadz dzunubi ka amsalil jibal." Ya Allah, bân abdhina ètèmbhâng. Adhu, dhusana arajâ'ân bân ghunong. Dhusana abânnya'an bân ghunong. "Ghaira annahum yasyhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kèng orèng nèka, ya Allah, matè abhâkta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Napa jâwâbbhâ Ghustè Allah? "Fayaqulul haqqu wa izzati wa jalali, "La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi. Adkhiluhumul jannata bi rahmati." Dhâbuna Ghustè Allah, "Oh, iyâ, mon pernah lakar dhâri atèna nyaksè'è bahwa tadâ' Pangèran salaèn Engko', dhâri atèna nyaksè'è ta' kel-moskel, lakar Nabbhi Muhammad utusanna Sèngko' èghibâ matè, pamaso' sowarghâ, yâ, laèn, yâ, pamaso' sowarghâ dhâri mandhina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mangkana bâdâ hadis, la ilaha illallah rè paghi' ta' patè tèmbhâng. Dhâddhi, la ilaha illallah paghi' ta' patè tèmbhâng, karna mon ètèmbhâng dhusa nga' napa pastè kala. Sabâ' dhi-budhi. La ilaha illallah nèka amal sè laèn ghâllu ètèmbhâng. Dhâddhi, bilâ pon orèng cap naraka la tako', "Duh, naraka. Buru bân Allah èpatao enjâ' yâ bân andi' amal yâ." La ilaha illallah ètèmbhâng, nèka la mennang. La ilaha illallah napa? Mennang. Dan nèka neng riwayat-riwayat hadis, sè sepertiga, kelompok terakhir sè sepertiga nèka sampè' maso' naraka. Sampè' maso' naraka, cuma bân Ghustè Allah nèka ta' sampè' èpamarè. Jadi, ndak ada umatnya Nabi sè dhusana sampè' marè. Pastè ètolong. Misalnya dhusana aslina nèka kodhu sèksa 3 arè. 3 arè nèka 3000 taon, ghi. Saarè, ghi, neng Al-Qur'an, "Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè neng è akhèrat nèka padâ bân 1000 taon è dhunnya. Dhâddhi, misalnya bâdâ orèng kalèrona aslina 3 arè, berarti 3000 taon. Nèka maso' golongan sè nomer tello'. Nèka dhâggi' kadhâng pèra' èsèksa satengnga arè, otabâ èsèksa sajjhâm. Sajjhâm akhèrat, ghi, sajjhâm akhèrat, ya mungkin sanapa, 50 taon, ghi. Ghi pagghun bânnya' mojâ rèng saarè padâ bân 1000 taon. Dhâddhi maso' golongan. Jhâ' sakèngnga bânnè karna Nabbhi Muhammad. Jhâ' sakèngnga bânnè karna Nabbhi Muhammad, èpamarè dhusana. Èpamarè. Misalnya kodhu sèksa saarè, ya wis saarè sampè' marè. Tapè karna Nabbhi nèka selalu asojud ka Allah, selalu molar. "Ya Allah, ghi' bâdâ ommat abdhi neng naraka, ya Allah." "Iyâ, Muhammad, tolong jhâlân. Kèng sakèyan, Muhammad, ta' ollè lebbi." Ta' langsung èparèngaghi bân Allah. Karna ghi' bâdâ polè, nyo'on polè. "Apa polè, Muhammad?" "Ghi' bâdâ, ya Allah." "Iyâ, Muhammad, tolonglah, kèng sakèyan, jhâ' kabbhi." Asojud polè Rasulullah. Sampè' dhi-budhina, "Iyâ la, Muhammad, angkès kabbhi la, can bâ'ân la, angkès kabbhi la." Aslina okomna ghi' abit. Jhâ' mola neng okoman sataon nèka ghi' ollè saarè, 2 arè. Kanjeng Nabbhi pon ta' tega, pon. Okoman sataon, ollè sajjhâm èsèksa ommat Rasulullah pon ta' tega, molar terros, asojud terros ka Allah. Kan masyhur ghi carètana Kanjeng Nabbhi nèka asojud, molar. Terros dhâbuna Ghustè Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak, Muhammad, angka' cèra ka bâ'ân, apa bâ'ân ma' asojud, nangès-nangès. Wasal tu'ta, bâ'ân mènta apa bâ'ân ko' èberri'â. Wasyfa' tusyaffa', bâ'ân terro nyafa'atna, yâ, yâ jhâlân ta' nyafa'atè." Molar terros Rasulullah. Yâ, adâ' ommat sè bâgina èsèksa 7 arè, ghâgghâr èsèksa satengnga arè, èsèksa 2 jhâm, kèng saarè padâ bân 1000 taon. Mangkana mandhâr maso' sè pertama otabâ kedua, ghi. Pertama otabâ kedua. Mon sè nomer tello', tako'. Karna saarè nèka padâ bân 1000 taon. Dhu, emma 1000 taon. Èsèksa. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan odi' ta' osa sèksaan pon pelengngen kadhâng terro matè, yâ. Rè. Ma' masalah, rè. Padahal ta' èsèksa ghun èberri' masalah. Ma' engko' terro matè, yâ. Adhu, jârèya ta' èsèksa. La terro matè, yâ. Padahal ta' èsèksa. Padahal ghun 30 taon, 40 taon, 50 taon. Ta' èsèksa. La kadhâng putus asa terro matè, yâ. Napa polè nèka èsèksa 1000 taon? Saarè padâ bân 1000 taon. Mon samènggu, 7000 taon. Ta' osa sèksa, tan. Soro neng-enneng odi' ghung-magghung 1000 taon. Pon pelengngen karep dhibi'. Nèka èsèksa. Mangkana mènta kalabân barokana Nabbhi Muhammad, nè, barokana molod, apol-kompol karna Allah, nè. Tadâ' motif sè laèn kèng karna Allah, terro ngaollè cintana Allah. Kaulâ kan serrèng ngoca', orèng mon along-polong karna Allah, nèka dhâbuna Allah dhibi', wajib engko' cinta. Masa' mon cinta èpamaso' naraka, ya Allah? Masa' mon cinta èpamaso' naraka, ya Allah? Ampon, ya Allah. Nyo'ona barokana Rasulullah, barokana abâ' sè orèng sè hadir samangkèn, sè niyatta teppa' karna Allah, tadâ' niyat-niyat laèn, barokana orèng ghânèka, ya Allah. abdhina sadhâjâ nèka pamaso' orèng sè sulutsun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Otabâ sè sulutsun ya'tuna bi khotoya idhom ta' ponapa, pokokna sè ta' sampè' èsèksa. Fayughfaru lahum. Bâgiyân sè fayughfaru lahum, sabellum èsèksa èsapora kaadâ'. Mon sè èsèksa, ampon, ya Allah, ta' kowat. Nèrona Abu Nawas. Napa ca'èpon Abu Nawas? "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, abdhina ta' pantes maso' sowarghâ. Tapè wala aqwa 'ala naril jahimi. Kèng maso' naraka ta' endâ'. Ta' kowat maso', ta' pantes maso' sowarghâ, kèng maso' naraka ta' endâ'. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.